Kandziso mhani wo komba leswaku loyiwani Richard Mudau na vukosi. Xikongomelo xa vona kahlekahle a ku ri ku tirhisa nsimu ya laha a tihakeni ku va kota ku ta tifumisa vona vinyi. Ene mhaka lexi ndzi tsakela ngopfu yini i ku Richard Mudau a nga zanga a tlanga hi swona. Ka nkandziso lowu i lo vhela swi vula hi nomo wa yena. Nkandziso lowu Musa u na woho vanhu se va le kuleleni woho bra Rich. Ya, u na vhathu, u na vhathu vhane vha ḓo ita uri a vhuise heyo recording or Gonyasa, gonyasa, gonyasa. Xitori xa misava hi lexe xi nghenile giyani, giyani. Xitori xa misava magaza xi nghenile giyani. Le movheni. Hatla mani, hatla mani. Mi nga ndlani, mi kombela, mi kombela, mi nga ndlava fo, mi kombela. Mi nga ndlayi, teka na movha, mi kombela, mi nga ndlayi, teketela na movha loko ri ma yi lava. Musa, Musa, sukima imeki, sukima. Abakuvavisanga ne, abakuvavisanga. Abakuvavisanga ne. Yi nga vanhu vavisanga. Wena ni lava yini la? A ni le tirhweni namuka ni vona leswi humelela ka movha ya wena. Ni duvula ku xavisa swigevenga swona. Teka movha, teka maki ya wena yi famba mani. A famba, a famba. MC a wu na mfane ma vhakacha ku ri u ta hambetsa xilungu. Impela. Richard, mativa mfumo wa xifundzankulu wu na yona mali ku wu yi tirhisela ti-project to fana na leyi, mara swa kala ku va u kuma project leyi endlaku swona leswi swi nga hleketeleliwa kumbe leswi lavekaka. Impela. MEC, nda ndi na fulufhelo ḽo ri ḓo wana tshelede i no bva kha province and then ra thusa vhathu vha Risinga. Vanhu mahlweni, Vanhu mahlweni nkarhi hinkwawo, yisa vanhu mahlweni. Ntirho wa yena. Ni kombela ku ri hi tlakusa titlilasi ta hina ka yi khensa. Hayi. A yi khensa. Hi nge se za hi ba nkulungwana, Richard, a ni se ri kuma papila ra xikombelo xa project leyi. Ya, Khensani n'wananga, mushumo wawe. Okay, a ni le henhla ka yona MEC. Ni nga vileli. Khensani na Themba. Oh, sorry, yeah. Okay, MEC, ndi nga dzhia. Oh, hayi, a ku na xiphiqo. Yeah, hey. Hello. Ya. Okay, ya. Ndi kha dinner zwino. I'll call you tomorrow morning, yes. First thing in the morning. All right. Yeah, okay. Bye. Thank you. Musa, tolovela ku khoma riqingho ra wena mani. He wasa ku ri mhaka leyi ya Richard a yi ni khomi kahle ni. Yi ni khomisa mbilu ya mina hi mavoko ku ri ku u swi kotile ku vulavula na holobye. Mana, na ha fikangi le ka Chavalala mina. Njhani? Va ni khome nkunzi endleleni. Va ku khome nkunzi? A va ku vavisa? A wu vavisekangi n'wana mina? A wu vavisekangi? Mina ni tshembe ku va nga lavi riqingho ntsena mani. A va lava yini? Na riqingho leriwani lo nga ri tiyiselani laniwani na mi byela hi ta va ka ya va la yin'wana mahungu. Yo n'wanana, ku endleke yini n'wana mina? Va mi kombetela hi xibamu. Nkateko ni mi Xibamu? khome hi nkarhi ma. A va lava ku n'wi dlaya. Yo manano. Kasi na wena u na xibamu? A ni tekeli hansi. N'wanangu, yo mane. I mitirho ya Richard leyiwani, a swin'wana i mitirho ya Richard. A swi tivisa ku ni kumbe ni ta va ta ni yisa foni le ka Chavalala. Na mina. Richard, ma i loyi xi lexa. U loya ri lo hosi. A i noyi mani, phela lo nga ri tiyiselani van'wana la a va ta va ni dlayini mina tolo namuntlha va. Yo manana, n'wana mina. U ta ni lo pona ri ahlamile ntiyiso. N'wananga. Ee, Khensani we o vha o no lugisa budget ya MEC. Se mi sungurile ku tisa timhaka ta ntirho la basi a mi yiminyana n'wana loyi a kote ku va kufumeta rumu ka. Mi nga vileli kokwani, papa ni le henhla ka yona. Mani a mi tivi n'wana, n'wana wa nyoka i xinyokana. Papa a ni na ku mi vutisa ku ri kahle kahle mi lava ku ni nghenisa yini ka mpimanyeto lowu? Wa vutisa mina, a thi ndiwe manager ngei Brazil, so think big. How big? How big u khou vhusa nṋe futhi na a ri zwi dzhia nga heyi nḓila i arali tshelede ya si problem a ḓo ita mini? Ah, he mukwasha mo tikisela n'wana ka. Matava a ni hlekete ku ri how about irrigation system, damu leriya ri nga laha nsin'wini hi ri faya ivi hi ringetelela kambirhi. Yeah, it's okay. Mara nga 5 o'clock, 5 p.m. ndi khou budget ino vha hone. Mhani, se mi ri namuntlha naxo exikolweni? N'wananga, namuntlha ku humi munhu la kaya, a hi hlayisekangi na switsananana. Hayi, swilo swi bihile hala handle. A swa fana mani, a hi hlayisekangi koho kwala mutini. Timhisi leti ta yena Richard leti a ti tele ndhawu leyi hinkwayo leti, a va fika laha va hi kakatlula koho kwala mutini. So yini bava na? O u swi tiva Richard kahle kahle xo ka xi nga lavi ku vona hi tshamisekile. Richard ku i lava ku vona ku hala ka ngati laha, u ri tiva kecani n'wina. Hayi, loko ho kuma vutumbelo aka vuchaviseki bya xiphorisa, kumbexani a hi ta hlayiseka. Mahlora ni vone ku ri vona ra kahle rero. Phela handle ka foni ya loyiwani Chauke, ka ha ku hina hi nga komba ku hi mpelampela loyiwani Richard a la ta hi dlaya. Leswi nga humelela tolo swi nga tikomeka ku hayi a ko va fana va la mugangeni lava va ngo titwela ku mbangi. Hi huma njhani? Hi ku hi nge tshami la kaya hi rindzela ku ta bukuteriwa. Hawa, sweswo swi nge endleki. U nga vileli mhani, ni ta vulavula na munghana wa mina loyiwani a Colin wa le xiphoriseni. Yena na swi tiva ku a nga hi pfuni, i ta ta na rhengu rintshwa. Mara Musa, phela u nge fambi u ri wexe. U swi tiva njhani ku ri vanhu lava va ku vamberi xirimbana laha handle? Mara mhani, hi ta endla yini? Hi tshama la ndlwini tigogela hi ri vanti? Hi fanekele hi huma mhani, hi vona ku hi swi endlisa ku yini. Mi nga vileli n'wina, ni ta vona ku ni ta endla yini. Loko ri vanhu lavawani kunene. A swi lavi tana mano straight. Mi nga vileli baba. Rivele lunch. Xikafti. Swi phele Richard, bula. U khou pfi ndi phule mini na? Ndi phule mini zwino? Richard, wa tsundzuka loko hi na dina na MEC u kume call yinyana yi nga yi twisisiko? Okay, ndi khou zwi vhona zwori a zwi thusi u zwi fhela iwe ngori because a zwi khou thusa na luthihi. So here's the situation. Zwine zwa khou bvelela ndi zwa uri Musa u kha ḓi tshila and those guys vha ra vha khou kona u wana dzi recordings edzi. So U nga kuma stupid lesi ku ri xi endla ntirho loyi, Ki nga ile kwini ku ri u hlongola munhu loyi a lavaka ku ti endla Johnny Cochrane wa la tikweni, Ni langutise Richard, n'wi vitani sweswi. Ndi vhidza N'wi vitani a ta kwala. Why? Sweswi. Why? Ni ri n'wi vitani. I nkarhi wa khodesa loyi, misava yi ta yi kuma. Se vitana munhu wa wena loyi. A wu fanisanga na wun'we wa vona ka majaha la nga kambe vona va swi veke erivaleni ku himpela va lava na yini, a va lava na riqingho ra loyiwani Chauke. Hayi, leswi hlamusela kahle leswi swi fanele u swi endla sweswi. Yini sweswo? Hambana na yona mhaka leyiwani, baleka Nandi, tsutsuma. A ni nge swi koti sweswi, ta ni khomela munghana wa mina. Hi Nandi, wa byi rhandza vutomi bya wena? Hambana na yona mhaka leyi. Tsha ku ta valula sweswo, wena a wu swi tivi leswi valulaka swona. Musa Baloyi, hello. Iman. Richard. Wa swi tiva mara ku a ni ku xuva njhani mara na? Ekejapiya ku ri yini? Na ku xuva mani ka ta mina. Ku ri bjale o re wa bereka femini ka nthile nhlengane. Bjale o sa to o le ma-twins bjale ka maaka. Ke maaka a bolena. Ke re e le o gesa gore nna na se o damane ka mo taverneng. He? A mantaina. O ta mang? O ta batho ba mmušo. Mmušo wa borena o mogologolo owe ebile o ta MEC. Ba re ke MEC ya ke re MEC. Ee. A ti jahi. Ene. Ene bjale letsogo la ene. Phela hi mina ni nga endla ku MEC. Ba ilwe taba ke tsena motse ka motse mo e leng gore boradi business ba borena ba ona. Ba tlo fa borena support gore mongwe le mongwe a o ise business yawo. Ee. A nga ti landzela. Ho. Ku endla ka yini? A twala u chava riqinghweni. Ni tsheko hi loyiwani Richard Mudau. I ri i lava ku ni ya n'wi vona le hofisini ya yena. Loyi u ringete ku ku dlaya, Musa. Swi nga va njhani loko a lava ku ku hetisa? And loko ri himpela a lava ku ta ni dlaya, a ta va ni dlaye khale ngopfu. U lava ku ya vona Richard na leswaku n'wi phasela. U ta kuma miehleketo yo biha. Swi voni hi ndlela ya kahle. Loko no va hi tlanga kahle game leyiwani hi nga wina. So ho mina ni famba ni ya n'wi vona munhu loyiwani ni twa ku hi ta va lwa yini. U ti hlayisa. U nga vileli ni ta hlayisa. Mina ni swi lava swa vanhu ku ri vanhu va dzoka swi ri va hanya ku xela swilo ku ri hava ku ri hava lexi kumele ku mativa xa nkoka. Na malume everyday sweswi a ni le ku hungaseni. Ni lava ni ku lwisa mani. Nga ni hleki. U wa u vulavula na yena. Ni rhandza ku vulavula ni holova ni matikulu mi holovela Kana ku hava xo holova, a ni holovi. Every day hi n'wina. Na. A ni holovi na vutisa. Ah, ni tshama ni ku holovele. Manyana. No, leyi ya ku endliwa ku ya kuma ku pesticide. Leyi ne? And then leyi yona? Leyiwani leyintshwa. Ahee, Khensani. Ahee, njhani Buti Vukosi? Ahee, Buti Vukosi. No. Lo gingirikeni, dyambu ka ri hisa so. A n'wansati wa gingirika so va laveka. A ni teni ta vona va papa we, a va kona? Mina a va ni byelangi ku ri va huma, se va ku ri va vuya nga ri khale. Hi moyo. Hi moyo, swi ri wena i nge hanyi liya swi va ri nga ri kona ni ri. Maro. Sangani. Hayi man. Tikhominyana hayi man. Khensani, wo ni famba. Maybe ni ta vuya nga ri khale. Ah, okay. Hi so famba. Ni nga si famba. Ni nga xava swakudya, u tikomba u khome hi ndlala. Yona yi ni khomela mara ntirho ni yimerile u tele. Na swi vona. Na va muthavini lava vo ku tshika khoma hi ndlala. Karhi ku hisa va nga ku xavile swakudya. Yini? Xi ri yini lexi? Ta ku talanyana la Giyani, ta ku saseka ta kahle. Ni nga na komba tona ni ku xavela na swakudya. Na swo a nga ta ti vona u ri na malume wa ku fana loyi. Nambe swinene. So a hi fambi na ku xava swakudya. A ni vona ku ri hi famba vhele, ni karhele, ni ta zaniwa. Se ni ta tlhelela ntirhweni ne. Hi kombela hi ndla le ofisini na ta budget ya va papa and then I'm all yours. Khensani. Hi tiselani. Ni kombela ni chela pesticide laya. Khensani. A ni karhele malume. Siku hinkwaro ni ri na n'wina Khensani, Khensani. Basta wena u hi toloveta hi mbhongolo leyi. Xi vona xi hlangise ndlela. vitanini. Hluvula hembe ndi ambe lungana na. Ye mfana, tshika ku yi teka nga ku yi ti stupid wa twa. Hluvula hembe yaleyo. Ndani khoma na leswi ta hluvula. Musa we, Musa ndi ka vule hembe yo man. Hluvula yini? Loko ri mla ku vulavula ni. Nta huma ni famba mina. Ku hava problem. Ka vule hembe. Ara ndi ko ḓo ni vhulaya murahu nda ndi vhulaya kale. So vula yeni two man. Stand up. Hluvula hembe yaleyi. Hluvula. U ni kombeta ku ri ku na yini kwala. Hluvula. Humesa leswi swi khomileko. Swi humese. Kai man. Swi kona leswi swi khomileko. Ni ri humesa. A iphe apha. Stupid samfana. Awunangcono. And ku vudze weri arali ri khou ḓuvhula ri ḓo ri vhulaya kale. Is either u khou ima na riṋe kana u khou ima nga hangei. U nga si lugeni. Se byele ndhawu. Nsati wa Chauke ni ta ya khondzweni na ri hava nandzu. Bvisa marito mubvisa ula n'wana. Ni hleketa ku endzhaku ka loko mi ni kombe xibamu mi tlhela mi pfumela ku na vukungundzwana bya n'wina lebyiwa. Mina ni ta huma ni hala ndlela ni ya miyela timhaka ta n'wina. Ri na khotsi ri nga dropa charges dzavo man. Yes. Ni langutise mfana. U fambela kule na vanhu va mina wa swi twa. U fambela kule na ndyangu wa mina. Khensani yena. U fambela kule na yena. Wa ni twa? A yiye famba. Otherwise. Ta swi kuma. Lavi, ro tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa hezwiḽa zwithu. A chuhi ngopfu, a chuhile nga ku mbyana yitsongo. Mara loko a nga yimi hi rito ra yena, shem, rets, tatwa hi yena. Oh, n'wana. Mama, kasula. Hello, baby. Hi, mami. U ni kuma se ni famba. Se ni le ku fambeni n'wananga. Ni ya ku nweni tiye na vamhani lava switokofela va ni rhambile. Switokofela, mama? Ku ri ni ta nwa tiye na vona. Kasi kambe wa tiva vamhani va laha tikweni kwala. Thekinoloji a va yi tivi. Se ni ya ku dyondza nyana. Se a mi le ku tshama hansi? Ha, ni ta tshama mani. Tshama mi ta endla ti-business ta n'wina. Mina ni le ku fambeni. Love you, mama. I love you. Yeah. Drive safe. I will. So, babe, bonana, ne? See you. Yes, n'wana. So? Papa. Mpimbanyeto ya timali ni endlile. And imali yo tala ngopfu, papa. Yi ri 6 million. Wow, Khensani. 6 million yo dala. Tituku mani. Ya, u fanele a engedze. Engedze, papa. Yes. 6 million i nga si ite. Because hezwi zwithu zwi a dina arali ni khou ita dzi projects. A ita dzi projects dzi a feila dza flopa because ri vha ri songo ita ntho, ro ita under budgets. A zwi itiwi hezwo zwithu. So tshiṅwe tshoṱhe a engedze extra. So 6 million ndi ṱhukhu i funa u engedza. Yes. Kha ri engedze. Ṱhukhu. Ndi engedze? Yes. How much, papa? Nga baya how much ndi khou ri extra. Right. Endzawutini la kaya. N'wana mina. Mani? A ni ri ku vileleni dyambu leri hinkwaro. N'wananga. Se byela mina. Lexa xa munghana wa wena ra phorisa lexa i ku swi famba njhani? Baba lexi mina ni xi tivaka i ku ya hina na Richard nyimpi yi herile. Leswi vulaka ku Richard i ya khotsweni. Hayi, a yi za yi swi tiva ngopfu sweswo bava, mara lexi ni xi tivaka mina sweswo i ku huvo yi te n'wina a mi nge he tengi liya. Hi teto leta hi ti lava. Hi leta hi ri ku ti laveni. Hayi, teto a ni mhaka. Ku ri ku n'wananga u swi endla endle njhani? U swi kote njhani n'wananga? Mata wa mhani moni ku A n'wana mina mani a hi khoma la, khoma la. Hi teti. Wena, wa ri kahle. Mina ni swi tivile. Wa swi tiva mfana nhlonipha. Mi dzumbile? Hayi, dzumbe kahle, u va ntirho le nsin'wini. Hayi, so. My goodness, it's Hayi. just Too much, but no. Na tolovela, eh? Swintsanana swintsanana. No, swi xongile, mpela swi xongile. Ai ku Ku humelela yini laha, Buti? Hi leswi swi fanele swi humelela, swi endleriwa ntombi yo xonga ku fana na wehe. Phela tela ni hleketa ku ni ta ku dyeni ivi ni tlhelela nsin'wini se because is this a date? Swi xongile a swona, swi kahle. Because mina na n'wina no. No. A ya kahle ya ri so. Ya. Tanda teka. Tekani. Hey. Suthele kuwa mani. O dile batho ba maemo ka mandi. Wa se bona ngwajaka. Rulane yana ngwana mo e. A ke re nna re support-a leader. Ee, a ke re rona be ke re bo Modau ba Ramane. Support-a leader. E be ke re bo Risheshe ba Ramane. MEC ka di style. Ja mandi. Fana na Khensani. Ne? Bafana. MEC budget leyi. Okay. 50 million. So hi 50 million hi lava ku aka dam. Okay. Na xikolo, na creche, swithu zwinzhi mani ri ku ri hu vhe na mishumo hafha fhethu. Yeah. Na swi vona. 50 million leyi ya wena Richard. Ni lava ku project leyi yi va xikombiso xa kahle. Ni ta tiyisisa ku ka lembe leri ra ximali leri nga ka rona vito ra wena ri va ri ri henhla. Swi tsakisa. Swi tshamisekile. Okay. Budget. Right. Xitori xa misava hi lexi xi nghenile Giyani, Giyani. Xitori xa misava Magaza xi nghenile Giyani. Xitori xa misava Magaza xi nghenile Giyani. Garingan wa misava hi lowu wu nghenile ka.